Ipakitam kadi tipigsam kada kami, umay na kami kadi isalakan. Sala na kami kadi o Diyos. Kung wayat mo tayo mo kada kami kat may salakan kam to. Kasyan na kami, umanakabalin amin a Diyos. Tanawagan na kami manipod langit. Umay mo sa lakniban, to'y kaubasan. Umay mo ispalen, day to'y ubas ng imulam. Isubli Sala na kami sa kadi kay o o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket may salakan kam to. Sa laknibam dagiti tattao a pinilim, ay wanam tinait nasyon a pinapigsam. Biyagyan na kami kumaket agdaydayaw kam to ken ka, uray ka anuman, didakanton panawan. Isubli na kami kadi o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket may salakan kam to. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Dahito iti gapunang at iay ni Kristo iti lubong kunana iti Diyos. Di mo tarigagayan dagiti sakripisyo ken daton. Ngem insaganaan na kiti may sa abagi. Di ka may ayo kadagiti daton na mapuuran iti altar. Ken kadagiti daton amang ikat kadagiti basol. Iti kasta kinunak at tuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam. Kas na isurat iti may papan kanyak iti libro tilinteg. Umuna, kunana, di mo tarigagayan ken di ka may ayo kadagiti daton wenno animal ang mapuuran iti altar ken kadagiti daton ang mangikat kadagiti basol. Kunana daytoy nupay may daton amin dagitoy kas mayan nurot iti linteg. Kalpasan na, kunana, at tuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta, waswasen ti Diyos dagiti muna adaton, ket insukat na ti panakaidaton ni Kristo. Agsipod tay niramid ni Hesu Kristo ti pagayatan ti Diyos, mapasanto tayo babaen, tinamin pinsan, apanangidaton na ti bagi na metlaeng. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Magangtan ti silaw ti Adbyento. Tumakder tayo ket makipagkanta tayo. Denggan tay titimek ti Apo, bumangon ket agridam tayo, umasideg tayo amin ket rambakan tayo, ti awag kenaya ti Apo. Luktan yu dagita puspusoyo, dala na pagnaan ti Apo. Lutitimek na ket mangleg yunto, di kay tu patang kenen tapusoyo. Denggan tay titimek ti Apo,
Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti maipaiken ka, o Apo. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impokkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anya apan nakapadayaw ko, taumay nagsarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangeg ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo ti ragsak na. Wen, nagasat ka, tamamati ka, amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kakabsat ti ebanghelyo ti apo. Dayaw ti maipaiken ka, o Kristo. Number one la. Good morning. Adda nakurang sa gasot nga ubing nga ma-installaran tata nagserbi iti altar. Palakpakan tayo man ida ken dagiti pamilyada. Idi grade purak nagpa-install nagpa-training met dijay paadimi idi ijay San Jose ke daydiinang ko tarigagayan na nga ag-training akmet nga dakam kini ading ko nga altar server ngam lalaki payla idi awam pay ti babae ke kasla mo di tarigagay ko mayat ata itinusyon ko di ubingak haan nga basta-basta ti umay bumaddek dito ayan ti sanktuaryo. Sanktuaryo kung nana da ito'y. Sanktuaryo kung nana gamin da ito'y. Idiubing kami, maungtan kami, no umay kami agaayam dito ayan ti sanktuaryo, no umuli kami dyan ti simbaan nga kastani. Kamakit-kitak tila ang bumaddek ija dagitay sakristan. Katinarigagayan ni inang ko, dako mamut rufo ko na nagajay dua kami kini ading ko nga agtrain nga altar server. Dili kuan agnaya-ngayon agilistadan tinagan ti umuna nga naibaga manubayad ti sotana nagatras kami ta apaya di kampay makabaybayad jay eskwela pangalaan mi nga ti pagbayad ti sotana. Iso nga gitarigagay ko nga nagaltar server haan nga natuloy. Haan nga naigwagapot ta pagbayad. Iso ting gunam-gunam ko kadagiti naggapgapwak nga parokya ti agbalin nga altar server haan nga bukod di jay pamilya kukwa ti sisa tagserbida ijay sisa agserbida jay simbaan kukwa ti simbaan kado dagitay ito'y ka nadanon ko pay lagamin inurnos tay pay ampay nga naipaganat-gat nga day ta altar server ti maysa nga sakristan haang ko mga problema no awan pagbayad na tabagi yo asisa da kay kumati agtitinulong no addaan ka tulungam kasje ti idea na day tataku kayo ora di ako laytan nyo nga bukod dilektorhan nga bukod ti pamilya kukwa ti sisa tay jengor ti pagserbian na kukwa tayo or kasya nga padi apay kukwadak ayo ti pamilya kaan kukwadak ti buo nga simbaan kasje metlaeng dayta kahang ko mga rason di awan ti bay pagbayad nga makatubeng jay tarigagay jay ubing nga agbalin nga altar server wenno sakristan anya ti dignidad na nga anda kadakwada dayta iti before ti Vatican to tilaeng umuli dito'y sanctuary kunana iso nga adda payla no da kay nga lalaki ken babbaket adda communion rail ito'y idi adda alad na nakamisa kay ti kasjayan go. Wan, dagiti lalaki ken babagat da kay nga ubingan nyo nakitan. Katilaeng makastrek ditoy ni Apo Padi, dejay agibasa ken sakristan.
Ti sakristan idi lalakay nga duduugan. Isudala ang tingumato ditoy. Idi after Vaticanton, idi imayan na palubusan anya tinaaramid nga na-empower ti laygo. Napalubusan ni Acolyte nga agpakomunyon, mangidanon ken ni Apo Jesus iti masakit. Tano malagip yo idi, may sa ni Apo Padi nga mangumkomunyon agparintumeng dagiti tattao ditoy kumkomunyonan na kasi agsubli-subli ta nakaparintumeng di kumkomunyonan na tattahaanen. Napalubusanen dagiti Acolyte nga extraordinary minister of the Holy Communion kunana dayjay tumulong dan nga agiwaras idikahan nga mapalubusan ti ima di lalaeng ti mangawat tatan napalubusanen imma don ti agibasa ditoy ta idi no awan ti agibasa automatic di sakristan wenno ni mula po padi ti agibas-basa tatta dagitoy altar server tayo anya ti dignidad nga naalada isudalaeng ti maysa ang mapalubusan nga umuli ditoy babaen ti panagserbida anya ti iyawat da dignidad dagiti mausar sacred vessels chalice siburium dayay anya naganan dagijay lababo dayjay crowets dagijay pagkwa may kabisa da dagita nga ubingan kadignidad nga naited kadakwada nga agserbi direkta iti nasantuan nga misa. Kadagiti kaadwan na kadagiti ubing elementary level nga agpababa. Actually handa mauawatan pa ilaeng nga eksakto nga kasliti pan nakaawat tay ti misa. Handa pa ilaeng nga maawatan so garod nga kumalaiseg agtataray tanda garod mauawatan ngem no inruam mo nga agserserbi berberuken tulat ta di bagina dayayan. No naruam di ubing nga sumsumrek ti simbaan makimismisa nang runa no agserbi iti altar aday ti pintas na sagot kadakwada dayta actually sagot kadakwada ta mga amin ka mapalubusan nga isunton ti bagbagkaten da dayta uray dagiti dadduman lumaklakay danton kunada nagsaksakristanak met idi kaadwan na pay nga nagpadpadi i-claim da nga di ubing da nagsaksakristan da di amo ano sinunto baka danto may sakadagitoy nagsaksakristanak met idi kaday ta sagot dayta nga maikat kada may sa kasensin ko naggigyan ti padi nagsaksakristan idi ko nagtrabaho ti mall idi agmisa da napandi padi awang kadwana into do na agsakristan nga magsasakristan ka kunana nga dagos kanya nahan na nga am mo ngem apay nga tanga syakti inayaban na kunana di jay kasinsin ko kukunak mari na nga min no nagsaksakristan ti tao addalat ta kasla ko man nagseminarista addalat ta addaman mo daytay lumuko addalat ta mo daytay makalipat ngem kaadwan na nakamula dayta na isagot kadakwada nga haan nga maikat iso nga ipategyo ti umuna nga pakari na anda dagita nga anak ti kinasakristan da kayo nga naganak. Masapol nga di kabibiyag da, patuladan nyo iti nasayaat. Hamong ipawit ang ingkay makimisa, agserbi kayo, da kayo ti mangkuyog. Haan nyo nga mapaunag ti pamati, dagita nga ubing, dagita nga anak tayo, no ibaon nyo laeng di ti unag ti simbaan. Insagot nyo dahi nga kina altar server da kayo ti mangpadegdeg dahi nga sagot kas anusan nyo nga iyag. And you pray for them, ikararagan nyo, ay, pamilya yung nga rod, anak yung nga rod. Ikararagan nyo, tap na napinpintas ti masabayan da. Ikararagan nyo, tap na agbalin da kapag tuladan. Anya, nagdumaan ko mati sa kristan, iti may isa nga ordinaryo nga ubingkin agtutubo. Umuna, makastrag di ti altar, maikadwa, isuda ko ati pagtuladan ti galad. Ada sa kristan nga amok na panjeskwela na, ti grade na ti, inya na ganan. Pagkakatao niya ko na doon. GMRC 76, sa kristan ko na, ay mangibabain ka. Sika kumaati 100 ti grade na, sa kristan ka nga rod. 76 ka no di grade na, Diyos ko orayak lang makasangit nga nakakita. Ang kagpasaw-pasaw, sa kristan ka nga rod. At dan bagbagkatin da. Kakas ano ti pa nakapaunag ti pamati kadagita nga ubing, umuna da kayo ang naganak.
Maasyanak matamay sa nga sakristan, ano umay nga agserbi nga agpaiso ka, dulpo-dulpot pa di jay bado na di pa'y maplansa mo, iyag yun ton tasyak to mang plansa. Dila ka masango ni nanang na wono, naawan nanang na sino ni lula na. Katimang paunag day ta ibagak manen, da kayo ti number 1 nga mang tubay day ta nga anak, na ikawas laeng day ta na isagot, siyaken dagiti kakaduak, dagiti lideres da, maminsan mila makita ida iti Domingo laeng, uno saan ijay sisa laeng. Ngam iji unag ti pagtaengan, masapul ang maalalayan. Inted yon, pagbalinan nyo ang nasaya at ti galad nga makatulong ti kinatao da, nangruna ti pamati kini Apo Diyos. Taditay ammo kunak manen nanyan ti pagbanagan ay ka maidaydayaw tuman ni Apo Diyos, ano, addan to maagmadre, addan to maagpadi kadakwada. Kada ito nga sagot, isungarod nga ipapilit nga maistolaran da kuma, sakbay ti Paskwa, tamay mayat at ano maawatan da ito nga sagot nga naawat da. Katatat ibanghelyo tayo, ibagbaga na at may maikadwa nga maibasa, di sagot. Liklikan nyo dagiti daton nga mapuuran nga mang supapak ti basol. Taday ti trend da idi. No nagbasol ka, agidaton ka ti ay manyanaganan. Daton nga mapuuran, tamasupapakan di basol mo. Kasla mula kanyayo, no nagbasol ka ta nagbukol ta pispis mo, kuna ni Dr. Wakwak, yung kamangyatang dyan ti dakkel nga bataw. Ngam di dalem na bagik tao, automatic da jay. Ngamahan nga kasjay, han nga dayjay, ti daton nga kung kunanan, napunasan ti basol, imayon ti kadadakkalan nga daton, anya dayjay, tinaidaton ti altar. Pinunas na ti basol ti sangalubungan, agraman si ka, siyak, nairaman tayo iti dayta nga panangpunas ti basol, dinalusan na tayo ti dara na. Di mo da kayo no agbalay kayo, no agaramid kay ti pogon ka, bang padara kayo, ta ipatid-tidyo ijay, naganan, dyan ti adigi na. No, kaskas jay kayo niya. Wow, sino ti para karkararag kada kayo nga ako light. Usually ti mga karkararag ka ako light. Nararamidin da dyan idig, adaanan da dyan nga pamati, ngam da tayo ti naibuyatin ti dara ti kordero, tultuladon tayo ni Apo Jesus. Nadalusan tayo iti dayta nga basol, gapukan niya na isudata, ti perfect, kang runaan, kapapatgan nga daton, na idaton iti altar, napunasen. Iso ti kunana ti maikadwa nga maibasahan ko tarigagayan ti daton, haan yun nga tarigagayan ti daton apang supapak ti basol, taapaya, nalpasen ni Apo Jesusen. Ngam dayta nga pan nakaidaton, haan ang nagpugsat nga, na idaton na nalpasen haan, agtultuloy. Tunggal rambakan tayo tinasanton amisa, awaten tayo mananday nga daton. Haan nga na idaton na minsanan, nalpasen, nabanglesen haan. Agtultuloy nga daton, agnanayon, adaton, kunana day jay. Sino day ta ni Apo Jesus, tapaya, tunggal misa, awaten tayo. Iti daton ti altar, kang runaan na, awaten tayo. Kadagitoy nga anak, day ta nga daton, nga kapapatgan, iso ti pagserbianda. Iso dahito na santon amisa, kanagsaya at anya matisong bat tayo. Da kayo nga naganak, dagito yung ubing, nagmayatan ta idaton yung mat, dagita anak yo. Nga agserbi iti altar, dignidad dayta, natanok dayta, natantanok manan no di panangidaton nyo, napnuan ayat ken puso. Kaslamot la kanya tayo. Wan agidaton tayo, anya dagiti daton tayo. Dagitaton ti kabatite, dagidaton ti anya naganan, kalalaki akabatite, mabalin lang tamot no, yung gipait no, kaya mo. Anya pa dagitay daton nyo, sa lamagay, maya latamot. Mga sabawilan yung pangasa yung mata, no kagurgura da ka, baka sabawilan. Dagita nga daton, mayat, ngam ad-adda nga ti pangsupapak tayo, dayta adaton ni Apo Jesus kanya tayo, iso day jay, puso. Idaton mo keng kuana. Idaton mo dyan nadalos a puso. Nagmayat nga pamilya kitaan, no? Imawat kayo tinasanton a komunyon sa nga pamilyaan. Dinalusan di puso. Sa nga pamilya agurnos. Gaputa adda ni Apo Jesus. Dayjati supapak, dayta adaton, ngented na. Kagakabsat,
napagasatan tayo, gaputan na awat tayo dahi ta adaton. Isong arod nga tata, arogi ay orayon tayo, rambakan tayo manan tinawon nga kadadakkelan nga panakaipas nga ipanag-birthday nga kuna tayo ni Apo Jesus. Ke agragrag o tayo, gaputan na awat tayo. Nagragrag o tayo, agragragsak tayo asa nga lubungan, tanaawat tayo. Iso nga tatangarod ti rumbeng nga itid tayo, mat iso papak, ulitin tayo, ginadalos a puso, naragsak a puso. Haan nga puso nga napnap no ti liday, nagnap no ti panakaupay, napnap no ti insecurities, nga ti pampanunutan tayo ka nalalaing da awang kanyak, napnap no panagyaman, tano bigbigan tayo, dagiti adda kada tayo, numapnag tayo, ti adda kada tayo, naragsak a puso. Dahil ti rumbang nga idaton tayo keng kuana. Kas ano mati panaaramidan tayo, kadagiti kakabsat tayo, no naragsak ta pusom, no adda ang katulungam, no naragsak ta pusom, bigbigam ti ragsak ti kabsat mo, tulungam nga agbalin nga naragsak, na anyaman nga wagas. Anya ti aramidam kini kabsat mo, tako natay din na minsan nga rabi ideya adal tayo ka, hantay maibaga nga ay ayatan tayo ni Apo Diyos, no di tayo mo't maiturad nga ayatan ni kabsat tayo. No nagbasol pa kawanam, no nagkurang tulungam, dahil tinaragsak nga puso, nga panangidaton pang supapak ni Apo Jesus. Kano maitad tayo daytoy, no maitad tayo kini Apo Jesus daytoy, anya tigungguna tayo. Maawat tayo day tabunga ti daton, anya ti bunga ti daton. Gapot awatan tayo ni Apo Jesus nga naidaton kada tayo, anya mati maawat tayo, makikaisan token kuana iso day ta panagungar. Anya day ta nga bunga ti panagsakripisyo, panagragsak, panagyaman iti day ta nga daton, ti makikaisan token kuana iti rupan-rupa. Iso day ti tarigagayan tayo. Aladang gayan tayo dagiting anak tayo, idaton tayo tinadalos nga puso, sapay kumata mapudnuan dati agserbi, nang nangro na ti panangidaulo tayo, ti gimong, ti sisa, ti pampamilya, tapno maiday dayaw tinagan ti Diyos. Rito ti pinagsapataken panang pabaro kadagiti agtarigagay ken agpaboro akas altar servers. Dumatag dagiti agtarigagay nga agbalin akas altar servers. Cluster 1, tumakder kayo. Ket sumungbat kayo iti agtuyak. Cluster 1, anya ti sungbat yo? Tumakder dagiti taga cluster 2 ket sumungbat da. Tumakder dagiti taga cluster 3. Tumakder dagiti taga cluster 4. Ayan nyo cluster 4. Anyat kisungbat yo iti awag. Pagraiman mi nga kora paroko, Father Rufo B. Abaya. Adtoy dagiti padak nga ubing ken nagtutubong agtarigagay nga agserbi ti altar ti Dios ken ti simbaan. Manipod pa nagsursuro mi, nasubok kamin ken napaneknekanen nga addan kamin tinatakneng akababalin ken panakaykari amay kameng. Agtugaw tayo. Napantayo iti pannakausisa. Tumakder dagiti ubing, ay ayatek nga ubing, ti kaadda tayo iti sakaanan ti altar ti Diyos, ipamatmat na tinapudno apan nagtarigagay yung nga agbalin kas altar server ti Apo. Maawatan yung matlaeng ti kaipapanan ti panagserbi iti Diyos, akas altar servers. Wen Apo, maawatan mi ti kaipapanan na. Ti agserbi ken ni Apo Dios kas altar server, kayat na asawen a maawatan mi, ken ipapuso mi ti agserbi tinasantuan a misa, nang nangruna iti sisa mi, ken barangay mi. Ti anyaman agundaway ken kanito, ti tumulong ti simbaan, panagraem kadagiti papadi, ken kadagiti tumuno kadakwada, ken nagbalin kami anasaya at napaggodan, tipada mi nga ubing ken agtutubo.
Sisasagana kayo metlaeng amang ipaay iti bagiyo ken panawin nyo kadagitoy nga aramid. Wen Apo sisasagana kami. Makanta ti siyak ti silaw ti lubong magangtan dagiti kandela. Pagalaan ti silaw. Pagalaan ti silaw. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo, suruten da. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang ketibyak. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo, suruten da. Ketawan ton tinasip nget, dalan apagnan. Amin amarigriga, sumurot kay kanya. Tain kay masarakan, tibang arken silaw tibiyag. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo, suruten da. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo, suruten da. Ketawan ton tinasip nget, dalan apagnan. Agsipod ti panang palubos kadagiti nagandak kada kayo, ken tinapasnek at arigagayo nga agserbi, palubusan kay ngarod, nga agkari iti sangwanan ti altar ti Diyos, kalpasan ang mapabaro dagiti inkariyo iti nabunyagan kayo. Itatamaawatan nyo anasaya at ti kaipapanan dagita akari, dakay itan amismo ti mga ramid kadakwada, iti amin aposo panunot ken nakemyo. Ngarod ay ayatek nga ubing paglikodan nyo metla ni Satanas. Wen paglikodan mi. Paglikodan nyo metla dagiti aramid na. Wen Apo paglikodan mi. Paglikodan nyo metla dagiti pangawawis na. Wen Apo paglikodan mi. Mamati kay metla eng ti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Wen Apo mamati kami. Mamati kay metla ken ni Kristo abugbog tong nga anak na impas ngay ni Berhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket agtugaw iti makannawan ti Ama ket makipagturay akas iti Ama. Wen Apo mamati kami. Mamati kay metla ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrerinnanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Wen Apo mamati kami. Babaen ti bilag ti sakramento ti orden ti kinapadi ken kaskora parokoyo, awaten kayo ket ipablaak yo. Titarigagayo ita akas altar servers nga agpaay ti pagimbagan ti sisa barangay ken ti sububukal a parokyayo. Panagkari dagiti altar server. Siyak ni Dakay ay bagayo na kanyo. Maminsan pa ibagayo tinagan nyo. Siyak, go. Siyak ni Chris Marigalo. Adtuyak kukwanak. Sisasagana ak nga agserbi iti misa, ken tumulong ti simbaan, panagraem kadagiti papadi, ken kadagiti sumuno kadakwada. Sapay kumata agbalinak anapudpudno nga altar server, babaen ti tulong ni Santa Maria, iti Bantay Carmel nga inami. Amen.
ay ayat nga kakabsat na imatangan tayo ti panagayat, dagitoy nga ubing, iti apo ti balay na, sapay ko mataagbalinda pagsarmingan dagiti gagayem, kakabsat, kakabagyan, ken iti gimong dagiti mamati, iti nakaikapinganda, apakaidaydayawan ti apo, agari ko makan kanayon ti kapya, ken ayat iti pamilyada. May dep dagiti kandela, palakpakan tayo ida. Da kayo nga ubing, may depan ti kandela, da kayo nga ubing, tapayain nyo dagiti bado yo. Dagiti ubing timang tapaya ti bado na. Si tatakder dagiti ubing. Pan nakabendisyon dagiti kawes, agtader dagiti ubing nga sa Kristan, nga gananda dagiti bado da. Managayat nga apo na kemmo nga aramaten mi dagiti naindaga na banbanag, tapno agbalin a simbolo, ti kaaddam ti baet mi, dawaten mi ta bendisyonam, dagitoy akawes nga arwaten to dagiti altar servers, ipaay mo ka ti bendisyon, tapno babaen ti panangusarda kadagitoy akawes, nasaya at ti panangtungpal dati annungen da ken ka, ken iti altar ti sakripisyo, gapo ken Kristo nga apo mi. Kitata dagiti naganak, ken guardian, kawusanda dagiti anak da. Yan yung pagbadbado nga mapanjital-talon data, tadi na kayo ito arabon ti baka.
Kakabsat maminsan pa'y mapadayawan na nga mangiparang kada kayo, kadagitoy anak tayo nga kabarbaro, nga altar servers, palakpakan tayo da, congratulations. Congratulations mo't kadagiti naganak. Kararaga sa pasap, tumakder tayo. Ti si asino man ang mangiyusong kadagitoy nga abito, maisalakan to itilunod ti agnanayon nga impyerno, kas pamilya ti gimong, dagiti mamati, intay iroknoy iti Diyos, dagiti kararag tayo, ket iti tunggal kararag ikanta tayo. To'y pusok idaydayaw na ti Apo. To'y pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, tapno iti Diyos sa nangisalakan kanya. Ikararagan tayo ni Santo Papa Francisco. Sapay kumata mataginayon ti salon at na, ket may tuloy na ti akem na ang mga kasabati na imbag adamag, ti pagarian ti Diyos, kaswagas ang mga iwan ti arban nga intelek ti Apo kenkwana. Kumararag tayo iti Apo. To'y pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, kapoy ti Diyos sa mangisalakan kanya. Ikararagan tayo dagiti agserserbiti pagilian, probinsya, ili ken barangay tayo. Sapay kumata agtali na edda anapasnek, ang mangisayangkat kadagiti sinapataanda nga akem, nga agserbi apada-pada kadagiti tattao, nang nangruna kadagiti na panglaw unay, kumararag tayo iti Apo. To'y pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, kapoy ti Diyos sa mangisalakan kanya. Ikararagan tayo dagiti naganak iti pamilya. Sapay kumata agtali na edda anapasnek ti akemda, amang tubay, mangisakad ken mangiwanwan kadagiti anak, babaen tinalinteg a panagtrabaho ken panagpatulad. Kumararag tayo iti Apo. To'y pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, kapoy ti Diyos sa mangisalakan kanya. Ikararagan tayo dagiti mannalon, mangalap, ken amin amang mangged. Sapay kumata inda panagtrabaho, mailisi dati anyaman apegad ti kalamidad, aksidente ken krimen. Kastamet amayad dayuda tinakaro abisyo ken pagbasulan. Kumararag tayo iti Apo. To'y pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, kapoy ti Diyos sa mangisalakan kanya. Ikararagan tayo dagiti ubing kinagtutubo. Sapay kumata may kanawa dati anyaman akita ti pagbasulan. Mailisi dati nakaro a sakit, ken nagbalinda a pagtaudan ti rag-o ken namnama, iti pamilya ken ti kagimungan. Kumararag tayo iti Apo. To'y pusok idaydayaw na,
idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, gaputi Diyos ang isalakan kanya. Ikararagan tayo dagiti amin a pamilya. Sapay kumata mabigbig dati akemda, akas stewards of the earth, ket maalukoy da amang salaknib ti aglawlaw, ngayon sagot ti Diyos sa pagtaingan ket pagbiyagan para ti amin. Kumararag tayo iti Apo. Tuy pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agagsak kararwa, gaputi Diyos ang isalakan kanya. Agulimek iti pagbiit, ket maawis ti tunggal maysa amang iyebkas ti kararag para iti bukod a pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Tuy puso idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa, gaputi Diyos amang isalakan kanya. Imparangarang ti Diyos ti pannakabalin na amang waya-waya, ken agragragsak dagiti tattao, gapo ti panangisalakan ti Diyos kadakwada. Ipangag mo kad Apo dagiti karkararag mi, ketegnayon na kami, amang iparang ti pannakabalin mo, agbiag kami kuma iti kinalinteg, ket isardeng mi ti agaramid, ken makikanunong ti kinadakes, dawatin mi dagitoy, itinagan ni Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Panagdaton. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayan pinaadam ida na urnos da nakapinpintas da. Tinapay kenara ti umay mi itaiyawat nagaputi ti trigo kenubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayan pinaadam ida na urnos da nakapinpintas da. Tinapay kenara ngawatem bendisyonam, o Apo mi pagbalinem ida na santuan na bagi kendaram.
Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gapot ayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Sikat mang ted tibiyag, sikat ubog tiayag, awat hemapu tuy daton ko, kedawate kumat bendisyon mo. Sikat mang tet pigsa, nga agserbi kenagayan, denggem kadapu tuyarararaw ko, awanen sa baliakamangko. Sikat silaw niyaya, amang saranay kanya, silawang mapo daytoy panunot ko, kedyak to na suminat sidong mo. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagiti adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo, awaten na kumaday ito'y adaton ka dagita imam. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tati Espiritu Santo, anang punno iti tiyan ni na inggasatan a Birhen Maria, babaen ti panagbalin na, babaen ti pannakabalin na, kastamet kuma apasantuen na, daytoy daton nga iroknoy mi, itirabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta kumamit ken. itag-ayo dagita puspuso yo. Adadana si tatagay. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Maikarikit rumbeng. Pudno na maikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti innapan na kay pasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit,
ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Diyos, dagiti amin aparswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidayawa. Hosana iti kangatwang, madaydaya ti umay tinaganti ako. Hosana iti kangatwang. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di panangrabii da nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, keninta panagunga, inna kamin salakan, inna kamin salakan, manubuti sa ngalubong. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kat agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo. Tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa.
Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat magiranod kam to, kinainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamain mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ti turay, ti panakabalin kendaya, iti agnanayo nadi, tuag sarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati iti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit ken Iti napakumbabakin napnuan ayat aposo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Punas basbasol ti lobo ikdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararuak. Sigsika o Apo, iti bileg mi, panakaawa, kinakapsot mi, panakapakawan, nagkurangan mi. Iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagun, pagraramanan, taiso tibya, amin agapuan, rigat kenam ay, Diyos pagkamangan, anyaman abanak, tintay biruken, anyaman arigat, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirat ken namnama, dinto aglemeng, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin agapuan, rigat ken naman, pagkamangan, inayayat mo Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawa,
kasken ka o Apo, balinen nakam, tapno ti ayat mo, di may paida, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin agapuan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan, imay ka o Apo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin aparswa, panakaadipen, amin nakita, inted mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin agapuan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan. Agyaman kam ken Apo, sagot mo inawat mi, degdegan at pamati, nga agayat ken agserbi, tasimiyet nagmo, kadakam nga anak mo, nga agyaman ken Apo, iti agnanayo, iti daytoy ataraon, inted na tibileg mi, degdegan at pamati, nga gayat ken agserbi. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gaputi panangawat mi iti komunyon at alagad ti agnanayon apan nakaisalakan, ipaay mo kadi, tati ad-addaya asideg ti piyesta ti pan nakaisalakan mi, umad-adda kumamet ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo, ti pan nakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kararag panagkari dagiti naganak, ay ayatek nga naganak, itangaal daw, maikari katrumbeng nga agragsak kayo, tati panang palubos yo kadagiti anak yo nga agbalin, akas altar servers, may sa awagas ti inkay panang tungpal, tinaindaklan nga annong yo, nga iso, ti pangidalan nyo kadagiti anak yo iti nalinteg kin nasingpet a panagbiag, kakabsat inkay ngarod idatag ti suportayo kadagiti anak yo anausungan iti kawes akas altar servers.
Ikagumaan mi ti pinangido ulo kadakwada, ken agbalin a pagpaduladan da kadag aktibidades ti simbaan ken sisa. Nang runa iti panakimisa iti aldaw ti Domingo, ken iti masansan ang panangawat tinasantuan abagi dara ni Apo tayo a Hesu Kristo. Ama, kagumaan mi tiagbiag asisingpet, tapno balin kami a pagsarmingan dagiti anak mi. amin nga Ama. Maited kadakwada at tinaimbag a pagpatulat, kinapudno na Kristiyanuan a panagbiag. Kagumaan mi timang tulong amang formar kadakwada, tinalinteg a konsensya, tapno amuda liklikan tidakes, ken suruten da tinaimbag katitikasta, pumigpigsa ti pamatida, ken dumegdeg ti panagayat da, ken Apo Diyos, ken ti pada a tao. Sapay kuma, tatulungan na kayo ti Diyos, hindi pa nagtulong palyo, kadagiti inkariyo ita, tapno inkay gunuden, tinaisagana agungguna nga agpaay, kadagiti ng tungpal tibilin ken pagayatan na. Palakpakan tayo, dagiti naganna, congratulations. Agtugaw tayo. Agyaman na kada kayo nga nangisagsagana, dagiti sisa leaders, dagiti manarawidwid kadagiti barbarangay ken gimgimong, iti dayto yung aktibidades tayo, kada kayo nga naganak, ti panangitid yung agserbi, kadagito yung anak yo iti altar ti Apo, kadagiti naayat nga katikista tayo, da manang Janet kada sunshine, dagiti adda ti opisina, dagiti kakadwak nga nangisagsagana, dagito yung ubing, ti panagtraining da, special mention ni Brother Carl Sullivan nga umay nga mangtultulong kadagiti kakadwa na dahasen kadagiti grupo da nga nangisagana kadagiti nga ubing ket namnamaen tayo nga daytoy nga aramid makatulong ti pagsayaatan da nga tao makatulong met ti panangpauneg ti pammati tayo ngam ti kadagupan na Apo ti pagsasao tayo maidaydayaw kuma ti Dios. Palakpakan tayo ni Apo Dios Apo. Kalpasan ti nasantuan a misa, maaramid ti picture taking dagiti ubing, kalpasan na maaramid mo laeng ti Christmas program dagiti anak tayo. Special mention pagyamanan tayo mat dagiti naayat nga tumultulong iti parokya at dainted da nga agatad na igatang ti parakaan para premyo kadagitoy nga ubing handa kayat nga ibagati na ganda Apo suportaran da tayo dito'y parokya ti kararag mi ti isubad mi kada kayo Apo managayat nga tumultulong dito'y parokya ni San Jose tumakder tayo ti Apo adda kuma kada kayo Kasta kumamet. bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Kadagiti amin nga na-installaran ken altar servers agpasango kayo ta agpicture tayo. O my ka, O Emmanuel, tasubutem ti Israel, agladladingit na yadayo, agururay ti sasangbay mo, agragsaka, O Israel, umadanin ti Emmanuel. O may kasirip ti kangatwat, ket pabarwem ti sangalubungan, silawam na lumuadalan, nga agturong pakay sa lakanan, agragsaka, O Israel, umadanin ti Emmanuel. Umay kaupon ti ragsak mi,
gapuanan tin kampanagbalaygi, tapno sikat may waragawag mi, nganang tungpal na santuan akari, agragsaka o Israel, umadanin ti Emmanuel. Agragsaka o Israel, umadanin ti Emmanuel.